Mitä mõtleb Andrus, kui ta jookseb? Keskendub. Mõtleb tulevastele võitudele või karjääri lõppemisele? Ei, selle peale ta ei mõtle. Sellele mõtleb ta siis, kui see aeg on küps. Andrus elab tänaste võitude nimel. Või kas elab? Äkki ta mõtleb perele, oma lastele või oma vanematele, kes panid paika tema tuleviku. Saada Eesti kõigi aegade edukaimaks sportlaseks. Mida mõtleb Andrus Veerpalu, kui ta jookseb? Aagela, seda head leib on meil veel. Juba ise tuli jooksmise ajal peale. Patseri leivad. Ei midagi müstilist, lihtsalt parim maitse.